Rehmeta Xwedê li bavê hazir û guhdêr a. Ê te jî. Heçî Ehmed Axa, Ehmed Axa axayê Mirdêsiya bû. Ehmed Axayê heft kur hebûn û du biraza hebû. Birazayê wî yê mezin digotinê Silêman Axa û birazayê wî yê biçûk digotinê Osê. Emrê Osê 13 14 sal bû. Çi kesî çi hesaba mêraniyê û axatiyê jê nedikir. Bes Silêman Axa zilamekî giran bû û bi me'rîfet bû eşîretê gelek hez jê dikir. Her heft kurê Ehmed Axa, kar û sin'etê her heft kurê Ehmed Axa çi bûn? Bo xwe hindek tajî tûle peyda kiribûn 24 saeta li serê çol û çiya digeriyan bo xwe nêçîr û sey dikirin şola xwe bi axatiyê û eşîretiyê nedihînane der. Û Ehmed Axa ji zilamekî pîremêr bû emrê wî ketibû heftê heştê sala. Rojekî Mirdêsî di nav ê ku du de çûn û hatin got bavo. Got Ehmed Axa pîremêr e neşê bo me li ber agirê qehwê rûnî çar kelîmê law li gel me baxivî. Kêr dayîra mehkema kêr şera nayê ji xêrê ketiya. Û her heft kurê Ehmed Axa got ev berê xwe tenê aqilê me ji êkî ji her hefta nabirî ku em di wekaleta Ehmed Axa de bo xwe kene axa. Bes got Silêman Axa birazayê wî zilamekî giran e û zimanî xweş e bo eşîretê û eşîret gelek hejê dike. Em diçine dev Ehmed Axayê belkî em Ehmed Axa ji axatî danin. Em mor û sere dabine Silêman Axa û Silêman Axa bo xwe bikine axa. Egê tu xweşmêrê Mirdês ya şûr û mertalê xwe avêtin milê xwe. Silêman Axa dane berêka xwe pare keyfa Silêman Axa jî hat berê xwe dane koşkê. Selam aleykum aleykum selam cemaet rûnişt qehwe çi rabû qehwe li wan geran. Ehmed Axa got we xêr e kurê min. Hemiye pêk vekire gazî got wellahî ez benî got em berê xwe dane te. Tu zilamekî pîremêr î êdî tu kêr axatiyê nayê. Tu neşê bo me li ber agirê qehwê rûnî gel me baxivî guarê wella. Û got her heft kurê te jî 24 saetan lê çin û seydê digerin. Aqilê me ji êkî her hefta nabiriyan bo xwe bikene axa. Vêca got ma we çi dê, got heke bi destûra te bî û me dê xwe êd dizekî. Mor û seneda me dê tu bidî Silêman axa, eşîret gelek hez Silêman raxatî me divê bo xwe bikene axa ka tu çi dibêjî. Wey got ji wêrê heta vêrê pê we ne li erdê ser serê min û bavê min. Min yek bû berî sê çar sal ez mor û seneda min be Silêman axa, birazayê xwe bikime axa bes got min ji tirsa we nedibêjiya. Ma de keyfa we pê xweş e birazayê min ne keyfa min jî pê xweş e. Dest avêt mor û seneda destê Silêman axa de dana. Para axayê nû a aliyê koşkê paqij kir ber û mehfûr danîn biçûk û mezin berê xwe dane qehwê. Sê çar roj ketine wê nîvekê her heft kurê Ehmed Axa nêçîr û seydê zivirî. Êvarê berê xwe dane aliyê koşkê berê xwe dayê ku sê çar zilamê pîremêr wekî bavê wa û hat li ber agirê qehwê dem bavê wa rûnişt. Bî şeva dî berê xwe dayê çi kir dihata her heft kurê Ehmed Axa got bav got belê. Gava Mirdêsî ji me sil bîna, hindek ji wan mirina bo çi nayêne koçkê? Ho, got mizgîniya min wa ma hûn çi tiştî nehesiyane got na wella. Ji xêr e bav. Kurê min got ji axatî kertêm, got min mor û sened da da Silêman axa pismamê we, got ew bû axa. Na na got belê sixêrê ji we derxim. Ruhê mala te xirab bû. Got heft kurê te wekî heft şêran e. Aqilê te ji êkî me her hefte nerdiriya tu me dikî axa te mor û sened da da Silêman axa. Kurê min got belê got hûn kurê min in, ew jî birazayê min e, ew jî kurê min e ferq nîne. Çi hûn axa bi çi ew axa bin de min êk a. Hûn mirovê êk û qisma vê ku dûn e. Her heft kurê Ehmed axa got babo got belê got serê me mî de zîkê xev girê neda. Ev ra îlahe îllallah ana mêr Silêman axa bikujin ya jî em dê mor û seneda jê sînin em ser çi dînî narûnin ku Silêman axa bû axa. Ehmed axa berê xwe dayê da ku birazayê wî mor û seneda nadê her heft kurê wî zanibû ê birazayê wî kurê wî ê ku dû bikujin. Ehmed Axa nîvê şevê pê de çi kir? Dengê xwe li xulam û pêşekara kir. Lingê ku nexweşî erebî li erdê da û bar kirin. Mixdara çil pêncî malê weke me Begzade evê bênarûde û ew jî perişte axayê ketin. Osê Zerîf birayê Silêman Axa pê hesab ku mala mamî bar kir. Osê revî berê xwe berde birayê xwe. Bira got belê bira. Got hûnî be serê me ço. Got serê me çawa ço? Got serê me ço. Got be serê me me ve ya. Heşî kerema hezre got heywan got serê me ço mamê me ço. Mamê me serê me ya. Xwedê got vêca bira mamê me ço çi lê bikim. Were bira îka mamê xwe destê mamê xwe pismamê xwe maçka. Mor û sere dab dawa. Û bila welatê xerîb nerkevin em û xelkê dinya alemê dijminê êk û dûna. Mamê xwe bi zivrî ne şerma bo navê te. Xwedê got bira. Got ne biçime bira îka mamê xwe. Ne destê mamê xwe maçkim ne mor û sere dab dama wa. Îsa çend sal e bi xwe hêviya axatiyê girtibû ku axatî kete destê min. Vêca dê mor û sere da dama wa. Tu naçî bira? Got na walla. Ê got bi xatira te zê li gel mamê xwe çêm û namîsa min qebîl nakî mamê bi tenê herî welatê biyanî. Eh, got tu ne ser serê matî bira got Xwedê ji te nerazî be. Osê berê xwe da malê deykeka Osê hebû. Siwar kir bo xwe qetekonek jî dana ser pişta hêştirekî. Pê bi kêma cwaniya xwe dana şûr û metalê rojkarî avête milê xwe. Osê jî panişta Ehmed Axa mamê xwe kir. Ehmed Axa got dê çi kî Osê wellehî got mam dê çi welatê biyanî namîsa qabîl nakî gel gel mamê xwe hêm. Ez berê xwe dema her heft kurê te Xwedê aqilê min ji wan abirî. Ez dibêjim em heft keçikin mala mamê min de. Çi mêranî guha de nîne. Ez ê li gel mamê xwe yim got ser çavê me rî kurê min. Masî destê mêrê baş girtiye. Ji nav êl û erbanê Mirdêsiya derketin. Heft şev û heft roje ajotin ne bi şev û ne bi roj nedana. Kete roja heştê pê de Ehmed Axa li ser koz û pawanê Xan Begê Bedlîsî li ber derê behrê Wanê li binya bajarê Bedlîsê dana. Kozeka Xan Begê Bedlîsî heye eş hefsaliyê vir de hemadiya nehiştiye çûk çûkaniya xwe hêlîna xwe li nav vê kozê de çêkê. Xend kozeka li ber dilê wî ezîz de heman diyar bo çêra bergîrê şertê xwe. Ehmed Axa dengê xwe li xulam re kir konê reşê erebî di nîveka kozê de vedan. Osê got dayê got dayê gorî. Got konê me ev çekî dûrî kona vegira got got çi kurê min. Got xewê bihara gela xweş in. Çavê we pîra jina jin xwedî el wan kurtaya got erê wella. Got heka konê me nêzîkî kona bin. Siba zû hevalê min dê rabin dê deng bikin nahil ez tê binim. Berdevka konê me dûrî kona bin. Heta hevalê min rabin dest û çavê xwe bişon têştê bixwin heta bin ez dê tê binim. Wella got xebera te ye kurê min Osê bi çekî konê xwe dûrî kona vekir. Ez dê dev ji aver din bêra Xan Begê Belîsî wan roja daweta Xan Begê Belîsî ya. Peyrûz xatinê kiça Behyedîn Begê bi xwe înaya gurmîna dhol û zirnaya tilîliya kiçkan û bûkaya cer weledê xwe navî xwe da. Dawet xilas bû ew Xan Begê Belîsî serê şeş heft roja Bakirêkî cedirme oxlem got belê got bo min kursiyekî ser qesrê dane lakin û dorbîn bo min bînem berê xwe bidine kozê xwe. Ê cedirme dest avêt kursiyekî bo wî ser qesrê dana. Xar vege berisî ser kursiyê rûnî dest avête dorbînê li ber çavê xwe dana ho berê xwe da kozê. Sadeq û subhanallah ji navê Xwedê re ku konekê reşê erebî di nîveka kozê de vedaye bêra qehabê berê kon de çikandiye. Keş û talan vedaye kozê wey malê Xwedê bî efendî kir û nekir ferqa kozê û cadê jê ku dû nekir. Aqil serê xan vege belisî de nema hay go boç bozir repon mî hay hişka ver mişka ver go ur û pizûr kete û dayika ter vîma xwar. Hay boç bizir repon mî go kê ser koza min danî. Qûna xwe kursî da kursî bi qûna xwe dişkêna. Bişkêne. Xwe ya bû bakira ba çawîşekî û 40 cendirma yanî yek reis erafakî û 40 şerta. Ba çawîş got belê got filan koza min dinasî got belê qomendar. Kurê min got berê xwe bide kozê konekî ser koza min danaye. Here bêje xudanê konî heka mêvana rojek di do xatira wî bila ser koza min barkî. Û heka xûndara qesta xwedê navû dengê me kiriye lakin em xan begê belîsî gelek navê me li dinyayê geriyaye. Em kilê çavê Feyrûz Xatûnê ne. Em bidine wî deh kozê dî weka wê kozê. Got belê ez benî, başa wî dengê xwe 40 cedirma kir pê bir kêbê birgiya danî, şor û mertalê xwe avêtin milê xwe, dinya sihara serê tavê avêtin carkê xwe berdane ser korê Ehmed Axa. Pêş miqabilî kona ketin, çawa çavê başa wî şi konê Ehmed Axa ket konê Ehmed Axa nasî. Gelê cedirma got belê, got de bo we gotinekî bêjim, got kerem ka. Got ma hûn vî konî dinasin anî na, got na wella. Got a carekî çoma bin vî konî ez xwedanê vî konî dinasim. Bêjina vî Ehmed Axayê Mirdêsî zilamê wekî wî bo hikûmatê zilm Xwedê nedaye ser dinyayê. Cedirma got ê, cedirma çekî tirsiyan. Ew got oxlim, Elî mala bi nanê dewletê bi serê sultan. Got hûn çar etrefî dinyayê digerin got kiçik weke kiçikê Mirdêsiya Xwedê xweşikok û law jî nedaye ser dinyayê. Wextê basa kiçika kir cedirma got ê ez benî keyfa wa hat. Got em dê xwe berdine derê konî heta me dî bi zerfik gel me axivî. Kaxan veke çû bo me got em dê wisa bo yê bêjin. Heta me dî bi zimanê ne bi gel me axivî, dê çavê xwe li we leqînin, xwe bavêjinê, welê bikin heta xwîn dem li dimilê wî re bavêjî. Em dê kevne nava êl û erban de. Herekî kiçkek bayê bikê zewacî ev ê me bi qirê xwînkavirê awerşewat em ê pişt xwe siwar kin bo xwe bibin û em ê taş û talanê wî jî bo xanvegê Belîsî bibin. Em dê serê singuan ji ranê xwe de xwe birîndar kin ku xanvegê got goçê we wisa kir em dê bêjin ez benî. Serê te wê Qur'ana te lê xwandî. Me xwe berda nav konê wa, biçûk û mezin, jin û zilam dest avêtin dara. Ê dest avêt şûr û mertala hat şerê me. Xwedê qewet da me. Me ew şikênandin. Me herekî kiçikek jî bo xwe îna me tirş û talan jî bo te îna. Û ez ê bime qomendar. Hinekê ji we bina Reş Erefa, hinekê bina Naîf Erîf, hinekê ji we bina Erîf, hinekê ji we bina Şirtî Ewel, ê xêtê we zêde bibin, ê meaşê we jî zêde bibin. Zedir me got Elî Mala got doxrî dir. Yanî got Xwedê rast e. Hatine derê konê Ehmed Axa. Ehmed Axa bi her heft kurê xwe ve cela weha sêr baça wî jigir. Kerem ka efendî peyaber bi ser çavê martî. Rûne têştên xwe ya len wesalan bi xêr û silamet. Vana welatê biyan ya Ehmed Axa bi zimanê nerm gel axivî. Lakin got biçî te ser vê kozê daniya. Hay lebnem bilata. Ya efendî got xwe hesabîne ka bêna xwe fireka. Ez xwîndar bûma min qesa Xwedê xan vegê belî sîtiya. Şewle şek got tu nizanî koza halê memnû'a. Ba çavê çavê xwe li cebirmana qan. Neh deh ca dema xwe li Ehmed Axa da dest û pê wî lav girê dan. Serê tiblê Ehmed Axa heta serê Ehmed Axa carkî di bin dara ve hingavtin. Qêreka Ehmed Axa yek li erdê yek li ezmanê bandiya her heft kurê Ehmed Axa. Heşî kerema hewre weke heft bêna bû serê xwe berda da xwe çîka mêranê yekî li her hefta neşin. Ehmed Axa bê rih kirin. Qet di nava êl û erban de herekî bi destê kiçikaka ji vayê bikê zewaciyê girtin evê emrê wan 14 sal. Li pişt xwe siwar kirin tirş û talayê Ehmed Axa. Dane ber singa xwe wê malê xwe dê bi gîskeka gurî bo axayê nehêlan. Ser qesra xandegê belîsê de qulbandin. Dinya sihara Osê xwe hesiya Osê got dayê got dayê gorî got ne sibeya mîza min tê. Dayika Osê zanî Osê rabî namîsayê qebîna kî dê çite şerê cedirma. Kurê min got gorî kurê xwe me bin va. Ev zozana sîpanê xelatê ne wekî deştiya. Zor zor a gura el gel tu rabî gurê te ji devê derokî birevî. Da got derkevim derve Azraîl ne li devê derya rihê min tê. Got gorî kurê xwe ve tu bidî Osê rabû dayika Osê yek ji vayê qumbera şîşmana. Xwe avête ser tevê Osê berê xwe daye heta cedirma terş û talan berê vekir. Got de reve kurê min. Osê rabû hay got roj hatiya danopeza. Berê xwe da derê konê mamê xwe ku qerebalxel derê konê mamî. Dayê got belê dayê gorî. Got çi qerebalxel derê konê mamê min got wala nizanim. Hindik pis mamê ê ku du kuştine got na wala. Mamê min emrê Xwedê kiriya got na wala. Got şeve ne êvarayî lê bû got belê bi Xwedê. Got Xwedê da min xewneka pîs dîtiya. Dayikayê got xêr e te çi dîtiye got Xwedê çi xêr tê de nîne. شنو ايه بري خسري زور بدي بردايا كتلانا كيه بزي مالا مامي بدايا دي حبراني توجي بجيا دي ادي شنو ايه بري واني شنو ايه برندي نزايدانا برزقا يا دي سرقزا خاقجي بلي زيدا قلبا جاو اسكتي بغدي تخدي دي خبر عرضي جويا يا دي احنا بودلو ميراكي قري تصوت يا تبو قري خدي يا قلبال غال دري قولي مالا ما يفشا ويا دلي. هاتنا بالقولي مامي تا مامي تا قدانا كوري منو حدا مامي تبير حكي يا وزي ما قلت مامي بشنا كلام كوري منو حافظ مامي تا وكا حبينا وزارتي خبردانا بالخميرة للوانا جنيا وصي بس كوري منو دي من دواي. Ez nakevê bi xwedana mamê deda Ez nakevê ber dil û dana lê mamê deda Ez dikevê ber wê kulê wê xemê wê derdê da Çilo êk ji dirmeyî çilo êk ji kêmir dezgar Bij xwe siwar kirin bo xwe biliya û zê Kurê min o dilê min dawayê Hecî mamê da pîrê mêra mêranî jê nayê Erheb mamê te bêna mûz kurê min o şer jiwanayê Hawara dilê mayaxa Egî do xwe mêrê mirdê ziyad durê gurê min o hawar nayê Mana o sê tim xwe biçûkî di zarokê Şerê hikmata û tirka giraya gurê min o ji tenayê o sê. Dayê go belê dayê goyî ji mêj were birina walla gorna texrîbanî saet ya. Got tu dibêjî dihatine bajarê Bedîsê arîne wellahî got ne dihatine niha nêzîkayî bajarê kirina. Da go belê got kurê te ma. Xwedê got cegera min ew cegera. Got cegera min ya şêra ya. Ez dê her şima şerê. Ya ço yan hat. Heşî kerema hezar got serê bênamûs naçî cinetê. Dê xwe di ber namûsê re deme kuştin. Bes got ez tirsim tevî te di şerê giran de ez biçûk im piçekî qeweta min kêm e neşêm xwe dirê şer bikim. Bes got xwe. Berê edabî romanî hêdî hêdî ser pişt dilê bişedîna. Ewî şûrê mizrî mertala rojganî roma ecî cotê demacê qere belo ngîzî firiştê kurê xwe malê tim şedîna. Nê derê gore rojî erebî rawaz destê dena bo kurê xwe bilêlîna. Bo niha têr dirbê min û cedirmê tirkan çavê serê xwe bibîna. Arwanî lotra carwanî. Beyka wesnê ciwaniya qemer got deranî şûr û mertalê rojkanî cotê demacan taniştê biadanê. Ya Allah holo ya Ekbera. Osê zerî xulbî serpîş da caca qarna nozîrê xaya. Aradiya rosa cardiya. Agir bikevî mara bora ose. Hêştan derê gorî ciwaniya qemer rike barota sadiya. Beyka wesê pirra wesa sêdengê erebî bo osê lolîladiya. Bede qusum alê nave xwe derre mirasta bixwî têvî heywanet bilosê ber erdê rana keviya. Hicarkî osê da bertelê berê ve boviya. Osê berê xwe daye ku teş û talanê mamî hemîl wêrê re bê xaviya. Berê xwe daye bavo ve teş û talan çi lekî ya? Teş û talan hemîl wêrê bê xwe da hêlana. Hop çekî evdar nihêr. Osê berê xwe daye 41 cedirma çi kiriya? Destê 41 keşka girtine kûrk û neval û mesîle darîna hû. Heneka cotê mevkera wadekiya. Mana osê dirî. Dawa dilê xwe goşirtene ama serê sê çar salê wena eskeriyê dene xwe dest gula wana gwasiyê xwe da ya min got bila bênekî ya ya kin bir sor kirina Asê zerî jigiriya bê birke ba cariya qeber daniya Berayika terşû tala ziviriya Terşû talanê malê xwe rehmet axayê. Nana berdinga jwaya gama serçilo ve germana kulba delu. Vay davaye, ay davaye, vay davaye, vay davaye. Ve خدا ve acebe ve belaye. Mana dumay kadi şere wale. Esre o se darib kabi gre lage ve belaye lo. Wextê Osê ser şutalanê malê xwe zivran, çavê baça wî şib Osê ket. Berê xwe day ku kurkek ser pişta ciwaniyekî siwar a. Şor û mertal milê wî vena berê xwe day ku ser şutalan zivira. Baça wî wekirekî cedirma oxlem got berê ez benî. Lakin got ev kurek sibhetê me nexweş kir. Rabe here, bigirê du qamçiya lê bida û ciwaniya jê bikirê û berdê bila herî û bila sibheta me xira nekê. Eh, got baş mistene. Yanî got ser serê min. Ê cedirme jî rabû li ber çavê kiçikê şerm kir şor û mertala vî şerê jî kurkî. Ayşe pantalonê xwe laş da. Qamçiya xwe bi destê xwe girt, pê rikê me bergîrê xwe dana. Hêdî hêdî berê xwe dabû dev osê çoriya. Boşaldı buldu ma ê cedirme Tirkî ser osê de xoriya. Bes xêrê nav çavê te nekim ez Tirkî tê nagam. Teslim lakin osê got hu hu ji duhî me re teslîm bûma. Bes çikî hê me were guhê min kirin ez dengê te nakim. Ket were dev babê xwe. Ê şete gihata osê got lakin teslîm got bilê ez berê teslîm. Di sê qamçîl osê di avîya. Mala xiranet bi cergî osê weşiya. Osê da aqilê xwe got Rebbil Alemîn bi qedera vînê ve kirîm destê robên aniya. Ehl warî osê car warî. Osê zerî dest avêta şûrî hêdî işkala daranî. Ber ê cedirman rawestiya avêta rosarê riya. Şûr nîveka suyê ê cedirme dabû serî namilla da rosar radiya. Mala vigrana ê cedirme pantalonê wî penga romaniya. Wextê serê cedirme nîveka meydanê ke fena pantalon terga ne vê rexê de ço ne vê rexê de ço. Her du pêvî cengo hafê da afê boviya. Bas fermê wî vê serî ser pişta bargîrê maviya. Bergiyê cedir ma bada xwe nav cedir ma roka gadiya. Tê deqo subhanallah navê Xwedê re başayî. Berê xwe dayê ku şirte ji wê hatî lo bê sariya. Başayî cedir ma gihewar lo gîr gadiya. Oğlum babam gorra min Ali Molla serê Sultan miriyê qebirdara dora ma getiya. Oğlum ekmek koşuğa çori. Yani gonar ilmaz çok. Eka dada tevkere dergira danana. Verisha Verisha. Peja peja mele khudara de kudu sarse ose da roke erisha. Dilar da jahan chilo ek jro bnas de de do se ri diya. Guna min hennaden bila jadrma na min yasan. जाके और से जरी से जोनिया कबर दाबू अर्दे रोशी का दिया भाई का बादशाह विष्णु जगरमा में मुसिंदा ने रोहा सहरिया बादशाह विष्णु जगरमा बरोसे रोहा सिया छोड़े नबी ओसे। Pêjara girtî naxwe dalê ya. Ev hara û tajar hara. Ostêge bi melî ve gavay da hudana û berqî dana û buçingêre û maşorana. Buguşere û rêvana. Berê xwe da şerê va egîta hêza bazar û dêravana. Berê xwe da şerê va mîratê hotê dibêjî şerê rastenê zalim hemdêr û dêravana. Ya tu te xwe danê ser derûna kujî gotkî bi rê va seyara. Nara nara û bîrî dara. O sêzerî cedirmo avêta erdê wake konê fermanê reşara. Dilê min de diya heta bû nîvê osê şazif rêzê erdê dariya. Başawî ji wayê dikire gazî babam oğlum got em baz in. Elî malam narê dewletê ev kitêj me saxî nahêliya. Ev haber û degar haber. Xilta gedda başawî bajê divê didirê bo xwe bava. Dilê min herganê subhanallah berê xwe de cedirma bargî rakirî çarganê. Mala dilê min de Pirs gelekî zehmet e. Reberê cebir me newala da lê ku dur dile reş ew xwe xwe berê ku du direvê. Meydanê rawestiya. Lavî şertekî doxir min nerab werin. Başawî şertê xwe hemî xirkiriya. Got xwe kana saf ez xwe bijmêrim. Reberê cedir ma hemiya xwe kir ezan bacawî gede diravada. Ev ji maya Tirkî bir, iki, uç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, yedi nabêjin. Berê xwe dayê 16 cedir meyne carin yabû. Muharore bacayê بحد جامع قريان أغلب بعدها دربشتين بو ولا حجبو أبو بيزا ما إلو ليش إيفانا والبدر دي خادقي بدر سي بدي لا خادقي كتير مناهي لبزناب يلو. Başarış gober bidirma, oğlum gobele go am eve hatın kuştin go boxar hadmu. Bas gom eve sağa mideşe ifade kol berderte xan bergeydin. Ji غير ما kushi mala me لكن go rabin pasyara navi pir kana navi şişta. Cedirma go ma çi me pasyara navi ki, hama tora pasyara ka. Baba go vernet me kushi wallah. Cedirma go am vakit am yer dema kushi. لكن go yakar khot nafdawi. Cedirma go nora mastu mazne ma ya bartu kafdawi. Baba go am çeki go am وظيفة حكماتي كان ولا جت تيما أو هم ضد ما يصبا يحكي جد مبنى بعد بربنا بتحكي كردي زاني أبا اللي قال شو على نادي رب العالمين لا تري قريا ربنا أو كيف ليش يا هاتش إيه جماعة تاخذ دورة أورتي جيد أنا يا يا أو كيف كان. إيه جدر مش بارجي خد دسه غير طياب وكت دري نوارة بري خدا دفوسي وكر روية تشتا دجام ريشكا راس تشبه بري خدا دفوسي چاوه کچکاته کتورته گو بله گو اج درما ته دغه به وخت ته کوشي او ته ورکو گو مله بني و تو هاتي چه؟ سواري دلال گو بدا خاطر خدای پیغمبر. تو عزرائیل جبرائیل تو مکائیل تو اسرافیل تناس ما کات چتشتی بدري مد نک مرق نابه تچتشته نابه من گو ايه گو نابه من اورته ذریقه ثابت ري جدرما لكن گو والله غاصه غاصه قرآن. و مدینه دی چاکه خوا. زاري گو بله گو بو خان بگه بلی سی بیشا. بیشا اوسه گوتی از گلک سلام علیکم. أو رح خو بخي قوتي قوتي بخي بن حتى برتي عردي ادي بمضربال عردي بدم. لازم الرحي يبطينم. أو خاصنا منو هنا ابو خبينا. يبرمي جدر خبرك سر مالي ما وشرفها مشكينا وناموسا مشكينا عندنا. Ê ceder me got wade bî bê sebîra min ez bêjim. Ê ceder me çikî wê ve çû aha walla got navê ji bî. Navê te xêr ez berî got osê berî. Çikî wê ve çû delbergî yê xwe swar bî. Mehmûd Silêman Ehmed ez benî navê te xêr. Got diyar e te navê min bî ê got malê te mîraz bî. Hingî pirsê te ser cûtê me wan navê te çi ji bîrê me. Kurê min got navê min osê zeyî. Ê cendirme swar bi got dibêjim osê. Ê cendirme pê min xêva bergîra xwe danî got dibêjim osê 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 heta bigeme dem baş e jî dest navê ji bîr nekim. Mala rebelê cendirme bê min xêva bergîrê xwe daniye. Her go osê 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 dilê yo. Nêzîkayî va çawîş kir derbêjî ez benî navê osê zênda. Rabbi alemê xirab kîna xirabiya. Bergîrê cedirma benda sirtme da devo dev erdê gerdiya wê cedirma. Wê qulpa kirev dida qulim yo. Ha ha go wallahi min navî ji bîr kir. Lakin go Elî Milam nalê dewletê Zirê Sultan. Navê Seyba bî bîra min çoya. Paşay go navî çi bikiro? Ez benî got camê ner carekî ner dua netiye navê xwe bom got. Min navê heta defte gotiye bergîrê me ketiye me navê wî ji bîr kiriye no. Lakin go heqê vî bergîrê min ez êk demancê girdim. Wallah bi elîm Allah. Ê, gotî te re pirsyar bika. Wallah got xêrê ji te derxim. Got telaqa som xwe ya eşêr pirsyara navî kî serî birî. Wallah got zehmete nakin. Raberê va çawiş qelem û kaxez ber devê xwe dana. 366 nav nivîsan osî dirî ha! Lakin got navayî osî derî. Va çawîş mektûb nav nivîsan binê berîka xwe de dana, dengê xwe cendirma kir û berê xwe dana bajarê Bedlîsê. Xameke Bedlîsî dorbîna ji ber çavê wî ya rêka qasidê xwe dide rêka bêkengî zilamî dibirin. Berê xwe der ku va çawîş û cendirma hatin ku hindek jê kêm in. Got diyar e got birsî bûne got çona qos'ê xwarinê dixwin. Selam aleykum wey aleykum selam peya bûn kurokarên hevalê wa. Paşa jî got hevalê çend binî got hevalê te kanî. Wala got hevalê min emrê Xwedê kir. Çawa emrê Xwedê kir kuro? Emrê Xwedê kir emrê Xwedê kir ez benî. Got sayba got êkî emrê Xwedê kir didwa emrê Xwedê kir. 16 ve diyar in. Serê te got merhê her 16 pê vefa. Ê cendirme pirsyara navê Osê kirî ez benî got belê got niha te bi rastî dibê got belê. Got wellahî hal û hewalê me û va çawîş eve bû. Bahsî keçika kir û Xwedê me te'del wa kir û me axayê wa quta me herekî kiçikek bi xwe îna û me terş û talan jî îna û Xwedê qulka kata birayîka me ez benî biçûk bû. Heka mezin ba Xwedê kiç mavayê dî jî netihêla. Xwedê 16 ji me kuştine mavayê dî bi heyrê lingê bergîya min reviya. Oxlim çawa yekî 16 kuştin? Ez benî got Kurd in lê xas in. Ba got tişteka dî jî gotiya efendî got çi gotiya? Got gotiya silava xan me gêtkim. Xan me gêt cedirmê xwe bi rê kirina me ana mîsta me şkênanin. Bi ra îlahî ma Allah. Xan vegê rihê xwe bêxî qotiyê, qotiyê bêxî bin her heta beqê erdê ezê bi mezraban erdê dimegê rihê xan vegê derînim, ezê rihî bistînim, lazim e wê xatûna nû îna ez bo xwe bînim. Na lo, got belê wella. Xan vegê bawer kir ku êk saetî 16 kuştina, yanî bawer kir ku yî jî bikujî. Babam dê çawa bikujî? Wellahî got ê te bikujî ez benî. Lakin got bi xwe min xilas nabim, got na wella. Got em xwe veşêrîn jê bi xilas nabin, got na. Baba te gotayê xan vegê berîsiya qumandarê Tirkaya, yî nû ka bo xwe jinkekî na dê çawa kujî? Ji xwe got çavê xwe me jinkê reş kiriye dê jinkê bo xwe be. Na lo got berê bi serê te. Yanî got xilas nabin çi niayî gorê walla. Xan vegê da aqilê xwe. Ya Rabî got nakem rê kuştina xwe. Ev li herkes kevna ber ev xatirê xweşkor. Ev tu bo eka me înayî. Bo rora xan vegê giriya. Afsaro velo vi Hadarya khazge sheve nawatya. Begê dilê li ber nava bajarê Bedlîsê ne. Şiqa qumandarê xwe zabitê xwe hemî koşkê daxil kiriye. Oxlê gelî cemaetê şoleka û salme qewmiye. Axa keya yê redê yê Ehmed Axayê Mirdêsiye. Birazayê û sêzirî betla pêlewana. 16 cedirmê min kuştiya mektûbay bo min hatiye. Babavê min jî bi kujî bê ocaxê min dayê dinyayê qelê nelo. Yekî gota xanegê mala te xirab bû. Ava mektûbekî binivîsa mêlaka te qetiya. Bo Ehmed Axa bêne re bêje ya Ehmed Axa. Ev cedirmê hatine ev te'ederte kirine ne ji qewna min ji gêr qerzayê ne. Ez xan bike belîsî quma darê tirka ma. Tirk destê min de ya. Tu ostê derî werne sere dara min, xeta xwedê pêxemberê nîveka min û te dê çi bêbextiyê li te nekim. Li gel ew osî hatin, em dê devê dirokî li wan girin, em dê dev 15 li wan komin, dê herdûka kujin, kerş û talan û mal û xakur hemî bon te man. Êh, gava xwe şerîeta. Xan bike mektûbeke lav nivîsa destê xulamekî xwe de dana. Xulamê mektûbo Ehmed Axa bir dest avêta mektûbê destê Ehmed Axa re dana. Ehmed Axa berê xwe da mektûbê û di mektûbê de nivîsiye gotiye ev cebirmê ev te'dete kirine ne ji qeza min ji xêr qezayê ne. Were seredana min tu osê derî birazayê xwe. Xerba Xwedê pêxember nîveka min û te de bî ez ê efa te jî ji marketê me der. Ehmed Axa zilamekî misilman bû qin niyatiya wî li bextê Xwedê pêxember hat. Got osê derî birazayê xwe li gel xwe nabim. Kurkekî êtîm nava êl û erbanî îna, bedrekî law kire ber da, qundreka law êxiste pê wî da, cotek dersokê law daye serê wî, damancek tenişta wî ve şidand got ez dê gilger xwe bime dê bijim eve osê dengya. 40 bar panîr û 40 bar rûn xir kir bo seredana xan vekê belîsî. Dengê xwe xuran bû pêşekara kir, hemî darana ser pişta hêsira birin. Êkî ca da otê derî got mamê te ço def xan vegê belîsî. Otê hema ser rûs û pê xwe xencera xwe kire ber çûtka xwe de li berayîka mamê xwe zivirî. Mam got belê got dê çi kî? Wellahî got kurê min got xan vegê belîsî mektûb bom virê kiriya. Û hikûmet em eşîret ne ji şerê hikûmetê dikin. Eva mektûbayî bom hatiye ez ê çima li sere dara yî gotiye bila osê li gel te bê. Ez li gel xwe nebe divê kursî bim ez ê bêjim eva osê dêtiya. Mamo got belê, got mêtê Romî nanî ser çoka wî ya. Çi bextî tine ha aha wê te sero bino bikin. Çawa min sero bino bikin kuro wê te kujin. Na na got bextê Xwedê xiste nîveka min xwe. Mam got nakem ber kuştina te dikem ber kuştina vî kurkê êtîm. Dê ji ber navê vê te kuştin dê gunahî kevî te fêrim bila eva dizimrî li gel te newî ez ê li gel te hêm got Xwedê dê vî li gel xwe bim. Xwedê got nayê got Xwedê dê bim. Ehmed bi axa li ber osê sekinî zelaha danayê. Osê dem û dem erdê ket dengê xwe li zilama kir. Bala ajotin û ku riga berayî ka xwe çû. Osê wextekî bi xwe hesiya berê xwe day ku barek şûnve maya. Xwe re hem got berê goyî barî bîne lê bê. Xulamî bar îna dev Osê, xwe re hem got berê got ede cema hanê berde ser vê cemê. Boçi ez benî got bo te dibîjim. Xulamî ew cema têrê berda ser cema dî. Osê çû di cema têrê de rûnişt. Xulam got berê got devê têrê li bido. Boçi ez benî got ez bo te dibîjim. Devê têrê Osê dirût, Osê bi xencerê jî du kunik têrê vekirin, weke rûvî cî herdu çavê xwe hêlan. Kuro got belê, got tu dilka min bidî, tu bo mamê min bêjî Osê xwe kiriye têrê de, em zor vê xencerê te dikar heta de nahêlin. Na na got tu babî min bigeh bêjim. Ma xema min e. Got bo te bêjim, got belê, got ne tu li berayî ka hemiya herî kuro. Ez zanim dê weka barar kuçka xan bigê berî tî vedeynin. Tu min bixî bin bara vet Fatima. Xwe li dûmayîkê bêle te dî kengî hevalê te hemî zivirîn. Here barê min ser serê bara dayna. Xanamî got belê ez berî xwe ne ez dînim aqilê min ne serê min e û got hêdî hêdî keyfa xwe here. Xulamê xwe li dûmayîkê hêla berê xwe da heta heval hemî zivirîn. Ço barê osê li ber devê derokî dana. Cendirme hatin harî got na ez tenê çême barê min sivik a. Bana 80 bar in, barê Osê bir bir ser serê bara dana. Osê berê xwe dayê da ku doşekek bo mamê wî danana. Ew kurkê êtîmê navê Osê lê kirina, sê doşek ser hevdu bo danana. Bana heşî kirema hezira heywane ya. Xwe qundra ve ser doşekê dirêj kiriye weke kirê bikevî destê de xwe li vî milî li vî milî diqultênî. Osê got min qedera dosto nêzî bûwa. Demekê derênî berda nav bajarê xwe da, miqdara 40 50 zabitê xwe ere şişmanê dugirmanê diqurma. Hemî kom kirin. Singoyê xwe di bin qapîçê xwe de veşartin, serê singoya ji herê de sol kirin bo kuştina Osê Dirî û Ehmed Axayê Mirdêsî. Êvarê hemî kom bûn. Koşkê de rûniştin, şîva xwe xwarin, qehwe vexwarin. Xanimekê got tereq devê derokî girt û mifta derî kire berîka pantalonê xwe de veşart. Ehmed Axa got belê. Got we çawa bi cedê me kuştin? Welat Zelî got ne min kuştin ew got par kê kuşt? Got Osê Zelî kuşt. Çawa te kuşt Osê got min kuşt wekî mêra. Got te kuşt kê êkê. Mara Xan bege berî got Ehmed Axa. Got bilê we ferdî kuro got kafirê kurê kafiran. Ji Xwedê re tirsiyayî cedê me bû. Çavê dayk û bavê we rêya we xerîbî bû. Te birazayê xwe rê kire birayka we şazme ji we kuştiye. Ka vêce mehkema te wê li ber dersê min bibî çêlo. Ehmed Axa got Quran ço. Tereme got bila bab te biyê. Ahmed Ağa viyalê viyalê dara berdevê singo. Xwîna xwe laşê waxê navirigiya. Ew kurkê tîmê navê Osê lê kiriya. Birê xwe davê da û xwîna xwe ser erdê davirigiya. Quran got kuşt. Wey malê xwe bê bêxebedî bê derb û dar hêşta derba êkî lê neketiyam. Rebelo ser doşekê re dirêj bû. Azraîl û hersê birava qeyan bû rihê wî spandiya. Ahmed Ağa kuştê navê ne berdevê derokiyam. Xaneke got gele osê ji te neketîna. Rabilo biringî got bergadarekî reqbûye. Yekî got derme me çi şeref daye ji qertî xwe xweş kiriya. Singoyek dana navê Qiliçdar Rebilo serê singoyê milê cir re avêtiya. Malê Xwedê Şêx Ebdilqadir bî demka xwînê jî jê nehatiye. Aberê Saed derkê Rebê alimê emanetê xwe jê standiye. Mala fermê her du tawavê li ber devê derokî. Xandegê birizî goxlê cimaetê rûnê. Dergê xwe li qehwe jî kirî got qehweka şêrîn bo me çêke. Lakin Elî Mela û Evdirza haj dilê bi derketiye lo. Fermê her du ka danana ber dervê derî. Xalid Geberîsî dengê xwe li qehweçî kir got qehweka şêrîn çêka elhemdullah got etir sihanê ji dilê min derket. Ê qehweçî qehwe hazir kir ê xiste fincana da ku rabî li cimaetê bigerî. Osê got hûn deyîka min bikin hûn wê qehwê selametî venexwin. Selam aleykum. Awî Tirkî gobû kimdir êdî ki Tirkî gobû kimdir yanî go eve kiya. Heta ewî got eve kiya êdî go eve kiya osê dest avêta lampê lampel erdê daşî kadiya. Şeva rajarê wadariya û deve derî lo gertiya û nehavara lo negartiya. Osê zirî gertî muqamê pora destê xwe geradiya. Arka inzibatekî nav gertiya. Şeva reşa malê xwedê bî êk êkî nasakiya. Dakî cedirma xwe xal min cengê guro karbariya. Kîja singa kîjanî dîwa kafirê xencera Taviştê êku diritin notin mosê dariya. Oy malê xwedê bî her di do êku du girê êkekî saxî ra bernadiya. Osê berê xwe dayê piçekî dengê wan batal baviya. Osê carka dîke di nava de destê xwe lava geradiya. Qilka xwe erafakî la gertî. Reis Arafaşî yekî şîşmane hindî gavê şekiya. Yarkî serê wî tewaf xencerek pişta pakay da barîna rûvîkî jevaniya. Kerd gurê varaniya wezin ose dariya. Ase weka kitkekî dîsa goçik çobir serebara rûnêsiya. Kîjarê digirî wana dinyayê nabînin hema kîjan kîjanê qelbî tu davalê xwe dibî hêve wera. Wa kafirê xencera qilişta êrdora kin narkine bosê zariya. Agir hara rosa jar hana û berê xwe gelanara guşdara ro bîrî dara. Osê carka dî berê xwe dayê piçekî dengê wa batal baviya. Mana osê dirî. Xewa vêdana wada. Derdê xwe lava girandiya. Wey malê xurbêtê xeber bî êk ser pê ya bi rehme dîtiya. Got cara vastê baba ji xelkê hol xwe dîtiya. Êkê saxê berre daviyo. Hemîşka mala yê got û mîras kiriya û sê zenar dua pê ve nekujiya. Osê kete nava da. Destê xwe datinî ser dilê wa. Êpkekî nefesa wa jî bijenî osê wa xencera tema dike. Osê carekî lampa berdayê. Dilê dahana koma ferman û leşkana Da nala kuştana bîndara gola xwînê Wey malê xwe dê bêkêf saxî bernedaniya Ortê çabû li ber serê mamê xwe rûniştiya Serê mamê xwe li ser çonga xwe daniya Welat bê diyaniya ortê biçûka Moro ra ortê dirî herdu çavê xwe giriya lû. Welatê Biyaniya Osê biçûka û dilî halî wî û mamî sor. Serê mamê xwe dane ser çoka xwe Osê bi herdu çava giriya. Herê Osê got dinya tarî bû têrê de bûm gelo cihê min ça bû? Xwe li ser xwe re berê xwe da têra. Sendeq û subhanallah ji navê Xwedê re ku êkî hindî gamêşekî eynen li cihê Osê li ser têra rûniştiya. Berê xwe da kura ev çi tişt a? Eh! Berê xwe da xêt û necma nav tif û xan vecir vedîştiya. Oho! Osê go şerê min û wî ê xweş bî vêca. Osê go xan vedê. Fermegê destê xwe dana ser çavê xwe. Go çavê xwe negira. Para xelmekê çend pişta xwe li dîwar dî, serê xwe li xanî dî, lê çawa dîwar kundî tu tê re derkevî. Go bi xwedê tu bi xencerê ez jî bi xencer im. Go her milekê qûna te go hindî min heye. Bes go heke ziravê te bî tometekê li min bî tên paqeyî. Xwedê ez û te belê yek bidin ya Xwedê da min ya Xwedê da te. Xelmekê go ez zanim ez çom. سبحان الله خدي ربي خدي ويدهبي هجاكي اوتي بردي بجلسي اودر ديا شجرة قلوبي غالي يا داري لو Osê geyê pantalonî wî law dî dexencerê danî. Pareş osê qewetira. Xwe li destê osê didît pantalon dertê bi axê ve dideriya. Ger di ber çime ber bo xeber gerê namariya. Yanî pantalonî eskerî bû ne milkî bû. Şibakeka hêrdara zêrê bû xanegê çovî serê dîwarî ser û ser xwelîveka wê şibakê dariya. Mala mixirane xanegê bêqeweta weka timbirlek va şazî mirnê lû cidî berdîn hîvê kolên dakiya. Şibakem dîwar va xirarkir derket alo mêlê diya. Hada berê opê çaviya û odem odero garadiya. Berê xwe dayê ku xanegê ketek odekekî de derneketiya. Tu digot ez çi lê veçim? Osê gihata ber derê wî biçûk derê ku derokê biçûk awatiya berê xwe dayê deriyekê biçûka hemî avazê rûzî deroxa dadiya. Osê got ez kurê bavê xwe min jî xwe bextê xatûnê girtiya. Osê verî destave te divê dorgihê Ser rova sadiya. Mala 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 verim dewale. Ku xatuneka xoceka jinete ya. Ujbe heta ve heta ve heta ve la berke qazo qiyadar nizam. Hayva çadre şeviya. İzde jizlama dese hujive hukukuni ka jinete daraniya. Selam ata bunne. Ha baba bom başa. Şave o sebin bala khatun he kadiya. Aqlo ve vardarna dere o sebana maryalo. Hai. Ose gorkiçe gobar ezbani. Gorka khan bege. Got xêrê şerek bi xal vegê nedîtiya. Siprê xwe da odê ya Rabbî. Xwedê xal vegê ya odê derneketiya. Berê xwe dayê çi şebaket diwarê xwe nîne. Kindoreka mezin vêrê nizanî xan begê xwe xiste kindorê de xwe veşartiya. Ka xan begê got xêrê te nekim va tine osê zerî got belê. Got xan begê nedîtiya. Qur'an got rastî nabêjî. Gelê canê dilêm derê de Osê zerî got xulkoda singa xatun lê de Xatun bijo bil erdê de Osê zerî de savê ka xencera xizanya Qirka xatûnê gazûnê me helerdiya Xencer danî bo ser qirka xatûnê godê çi kî gote serê te birim mala te mîras kim. Gosê min le kuja Ez bûka evê heyamê ma min ci xêr û xweşî ji xwe de dîtiya Got cehenem kirî xwe ne tikî çav bavê min î. Di her min kujî gorê walla. Ma xirab got gelek hêjayî ma çavê me ketel min gerî te min kujî. Xwedê got ez te ruh te nahêlim. Xwe dilê xwe de bijî ya Rebî ez ê xwe bi gorî vêkim kevî ez ê bikujim. Serê te got osê min nedîtiya got te nedîtiya got na çikî xencer qirkayî ve bir ayna. Quran xwe wextin bo te bêjim. Xatûnê got osê got bilê Govê kindora mezin tu bînî govilê Mare got serê bavê begê Xalekê xwe kiriye dêla xwe vejartiye lo. Na got vê kindorê ve gorê wala. Osê çor raserî kindorê Osê çor raserî kindorê rawestiya. Qûnka xencerê kindorê da. Wala got te min got te gelek bî aqilî. Azad oxan me gedila min ez Be Qur'ana te ya xwediye Te herî Iraq te Sûrî Eleman Orîs Îtalî tu digerî Tu şicar beled û şarizan e Tu tabûteka vê tabûtê bo xwe ra çênakî. وأصل طراخ وهندي كيوشكك لك بس قالك زحمتها وشافي عبدي زلزلي وكجالي روبيان الله بالخير اوسه بدالي خجل كما بيتو بيش خجل بجو بالا وخدي جماعتيا شرك ما لبيك دوري لقرت يا خديتي نارجام دريك النوري لبدي قرجا ضعفا خوش تابوتا سبحان الله طلع العبد طلع العظماني بالليل دوينا جاتي وطيق والكورة سنقا خاتولينا خاطر بشو بالعرضينا وكذبك في في كيس القلاقين يا جيا خاتول في ملي ملي قديم وخوق البارجا خاتول يقو اوسي يقو بلي سريتا قو الشبي دي من خوناي خيري شلات شخاوتا دي خاتول قوم الدين تخان برقت كوش أبقى خاتم تا. خيريش تنكب خاتم قو عين مش أو خوناتا دي سبحان الله شو جرى قل بس براصة وسقط ليش نمشي تقاطي أعتذر دم خاطر الرجال يبيكري لجا دكم يا علي حنك يا رجوتي نبكي خاطر لجنيا مو بيان أصلي روحي وعليك يلو اوسي اجا خاطر ابكي بي سحار وانا هارت بري خبنا اودي باجر بلكي دمين تحرير اخوان غانا بردفي دروكي خلام افندي فاطمة برا كسي دفي دروكي ما نركي انت افندي نار رموت كانك دروك دا دروشتنا هاي لو تبري خدر قوما ترمارو دا شاد اودي دا دولا خينيا فانا بلد حميتي حسي ابن كو اوسي بيشم دي ميغاني ابو طبعا جو اوسي خق قلام نقو رجع حوار بشار بليته دا گرجا تر كيف بجينا داني خبردار سر كوري احمد آغا مرديسي اوسي جو بي يا خاتمي خاتون گو بله گو چه بگیری خان بگیری گو بله گو چه بگیری عسکری نی گو بله گو کا بوم بینا اوسي بگیری عسکری کرا بر خدا. Komkirî jî êxiste serê xwe de bes jî herdu çavê xwe hêla. Şor û mesalê xan begê da milê xwe. Tê bikeve bergîrê xan begê dana. Xatûn jî li pişt xwe dana ku eba bi ser xatûnê de berra û ew jî ketin nava warê de. Kurê wî ser bavê ortê bû heta di dehmê de. Ji dil min berê xwe didê ho ho dibêje efendiyê me jî hatiye şerî. Ya sitarê vêlo me bî. Hawara جدما قاضا عيلو عرفاني أحمد آغاي مردف جو Hawara bajarê Bedlîsê xwe berda ser kurê Ehmed Axayê Mirdêsî. Ortê serî jî xatûn pişt xwe siwar kiriye ew jî ketiye nav hawarê de. Kurê wî Seybadî bom bigire heta di dehmê de. Mala gelî camêra dilê em derdiyan. Hawar dibnava Elo Erbanê Ehmed Axayê Mirdêsiyan. Her hes kurê Ehmed Axa sê bikêvê wezba danîna bo xwe serê çol û çiya kertiya. Tone nêçir û seydê. تعديتو المير نباعيل وعرمالي مردزيادان ماليو ديكا وزيل دريقونيا لجي وزي كريم لو حوالا فتمالا لاو حوالا بخدي في خمرام تجي خدي في خمرام وتي ما يلو هاي هاي هاي. وسيد هذا دري كوني مرحبا داي من الله الرحمن الرحيم. كنت تشتي بابا وقلت وسيد اللي مركو تمام. ولا تبجك هري شيرينا ها هو دوم شو عكري كل مزجني عملتا. مبو خوش كل شيء إنايا. كاش قرن بدو شتك أسنج الأرض مالي دينا. أمنا ما كما كوتشريا بلاديا لازم يجي خوشكي سقوشا. ها قسمانه مدايه قسمانه تشربي أبراج هذه. مالا دیکھا ہو دے جگریا دردا میں دردوشے کے کل والے دانایا۔ اب خاتون والے دردوشے کے جان۔ نکو شریا بلادیا۔ دایر گودلے۔ وہ تو فوارے فلان دیوانے پانی تناجي باقو شو گو قتل کے حشادي شامولك مضاف تقالا سوا بني أوتي دساوي ساواج كاي برخدانيا جلي حربي كرنا برخدا بركي باجانيا قمار دانيا. شلو مرتا لي روشكاني مني خبدانيا. أوتي خبردار بوني بكا ميداني دالي شري حما تركا ما يلو. ربوني براد الناموس. وسيبت الشتا ور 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 أبا أوسي قدر إذا بشانتيا من أوسي ديتيا فأنا قال شيء أوسي نار ياسر أوسي حملين دورا فخر كري. إيش هو بلا خدای کو أوسي زيا خدای کو اوسه لاس کیا لكن بابا من ابا صبا بدوهيا ابا اوسه داريا قضا بسر روبيا نهدها كما ضرب بشر. أرهاب اللغة جاربي حوا حقيت القصر سري اوسه نهابي آغت خير روتا جاكي. Darul heval kir. Mala hevdu lo mîrat kir ocaxê hevdu gor kir. Ahmet vî kero vî kagota. Çavê min vî otet nas girdim mêtir gadam û rehkîna ro melka bota. Aja ketir gat kuyi de gede garo jota jota. Agilo zajagiri uva agite wala baydare kudu farake. Darri marhaba kiri hana budli hakoke. Ani patra thela wale tri renu ke do sardare rama ko kere. Mala dile abdajao. Ame dam aberde me bena daika o zesh giryao. Şu haliye mare çorda xatune. Feyruz xatune gomere. Te qaleme nizani. Var xatuna tema go talba medrese bu. Qaleme baş zani ha hu. Xatune qalem و کاغذ بردرده خدانیا أرتلي أطري نازكي وكامومي شمي عذابي قلم فرشا رزي مروانيا قلت شو بيشم وبيشا هوانا سليمان هوانا هذا جيب الانجيب عالجيخ وفقدنا دورا ما ميت وبرايت وسيزرنيا ما ميت قشدنا دبض ما ميت قشدنا وسيزر يجيب دارير ما بريدانا حوالا مخردي في خبرا اشتي خدي في خبرا سليمان اغا خوتي مرديس يا مالالو هاي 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 خاتون مکتوب لام نویسان دست خلام دانا خلام گو بره گو خب گهینا دست سلیمان آقایی خلام مکتوب بره بریکا خود دانی. قناغ سه شب سه روزه سه روز دانا خل دانا ولات مردیس گهات ولات مردیس یا بره خدای دا. کو برنا فيرس عاجت وبطل كيروانة كنت سليمان آغا در نشتنا والله السلام عليكم. وي سليمان آغا وعليكم السلام وبركاته. يي ورتشكيبة مالي وركينا نادر القرب مغارة ساعتك يا ربني تخيرا أنا قلت مالا مني لا ما خير مايا. خير كرو بس خير أنا خير إنسان خير ولا خير ما دري الإنسان جا. سليمان آغا دست مكتوب. يا ستارو بيلو ممي. براتيا مروفاتيا حقي بهيا. سليمان آغا بري خدا بو مكتوبي لخواتيا وكشتنا مامي بي قبض مامي مكتوبي دار بيزاتيو وتدار بيزاتيا وسيدري براي بيداري رما بيدارا شما برا وأنا ماليا سليمان آغا پیرمیر سوار کر هیچ یک دوبای خزیا هر جاهل سوار کر کچک دوبای خزیا بوگ میرا سولو درنا دعوت دگیران بے خدا در بازار بدلی کے چویا۔ ہائے ہائے۔ ہائے۔ گھاتنا بازار بدلی کے ایک مقابلی شریک جہانا۔ kurê bavana Çigîrê şûralo betalana Ê xirdera ê xir zemana Silêman Axa dengê xwe li xortê mirdêsê kir got rawestin bê. Xatir nav kiçikê mirdêsiya da gelek simbêlkê xwe bad da. Digot mêrê xwe mêra ma. Kalê rawestê mêraniya Osê çikariye lo. Hay. Zogul mîna dol û zirna. Kiçkan û bûka û jinebiya û ji xorta pîremêra destê ê ku digot û dawet kir. Silêman Axa berê xwe da şerî, berê xwe da ku Zeyna Osê tê me di nav şerî de nîda. Qur'an got herha pismamên kuştina. Nizanî pismam çûne seyranê. Berê xwe da ser xwe subhanallah ji navê xwe dera. Osê ku li vî serê didî weke teyrê bada teyrê gêre derdikevî. Weylê Silêman Axa got Osê Welê rojê sê cara tirê bira bîbî gorî deryelo. Silêman Axa nav lê da got bavê min û destî ra Ez birayê temam li hewaya Egîtê min dêziya bo birayê roxewarê ye. Osê destê xwe pişt xwe zivirê. Berê xwe dayê pê mala xwe fêrz û pêlewanê Egîtê min dêzî hemî pişt Osê ro rawestê ye. Osê berî lo germoyî ye û xweş hêye bêdar û rûskerî ye. Hingekî Osê zirî çep û rast û şer kerî ye. Eskerê tirka pijît gir bi rê û basarî ye. Ma berê xwe de kuro godûka efsay bavê ha gerim bû. Egîta min destgara girtina nava eskerê tirka û badavî ye û was pijît gir bi rê û basarî ye. Eskerê tirka bûn ê kuştî jî xwe kuştî. Xwestka min rihê wî bî ku ewilî ji mala xwe nehatiye. Mala xirbêrî tebe ji min vê tirka do. Ji ber eşîra mirdêsiya bo xwe reviya. Egî do xwe ji mêrê mirdêsiya zirne dûva da. Heta ji bajarê Bilîzê deraniye. Tu berê xwe danî beledê bê xwe ye. Ê ketina dikana da to bêcavî bo biçûka înana. Xideka senekê helawê ser milê xwe da. Silêmana Elberayka wa zivrî kurogo malê mîraseya go ez berî derme berda. Ev çone zozane mehdî qunî xwe ya mêla kama sotya. Ro guneh van qira gurdem ya berde guneh yuana. Dikar ji binî mîras kirina. Süleyman Ağa biray gawa zivirî. Dikana İshak. Ro gobe bukujir dünya Müslümaniya. Mala Egîto xwe ji mêrê mirdêziya. Bermê Ehmed Axa ew kurkê tîm navê hozê lê kirine. Ji koşka xadekê berî deraniya. Berê xwe dana mala hozê dibiriya. Nûka herhefir malê hozê serê çiya dibiriya. Selam aleykum wey oxtê bu aleykum selam û ser çavê ma te Xwedê qeweta Osman got Xwedê te razî bira û ji kê ve tê? Wala got ji ber vê milehanê ve got çi kir baba ha hû ji xwe got bira got şerê giran zêrî bû me mala hevdû mîrat kir şerê çi bavê min oho wala got hewa Stenbolê hatibû me berayê kewa girtibû ê ê got min ji we bawer a çi kes we birîndar nebû got Muhammed te ne Muhammed kare me birîndar kir bila got hûn bavê min kir Elo elbanê xwe bar kirî Berê xwe daye welatê min dêrziyam Nûka herhef zimanê Osê dawa axa tê Silêman axa kiriya wala gund axa tê ritne merdê kudo kuş Aqil vê mo zewdar dirê Osê daye maliyam Osê dest davê te şûrê xwe gede nava herhef zimama serê herhef zimama ji binî biriyam Silêman gobra bo şîr dewrsakê bo geko xizmanê xayînê bênamûsê zirreta ji wa çê bibî ê wekî wa bênamûs bê bêbext bê ê navê me bi xirabî bira li dinyayê bigeriya. Axatiya mirdêsiya Silêman axa maviya Osê hefdesê hol û zirnawanê Bakira malakî dua be'zîr destê xatinê girtî xwe mare kiriya. Manevînê hezavînê û zê daweta xwe zerdaniya. Mane dilê min daya zêdulê girî ne gama zê qirqejûnê. Piştî wê sadê ve bedêrê xan vegê ve osê dirêjna bû cotê mevkê çavreşê xatûnê awir şewatê û evê delalê xatûnê adê vê da divirê û serê cima'dê zavîn şûnê lo.